Vienas, du. Tai sveiki susirinkę į pokalbį po šio spektaklio. Aš esu Alius, dirbu šitam teatre, esu režisieriaus asistentas ir man labai malonu jūs kalbinti. Nazywam się Arius i on będzie moderatorem właśnie w tej dzisiejszej rozmowie. Przedstawia się, no i rozpoczniemy pracę. Pristatysiu ir Liulita Šulčienė. Ir taip pat Z głosem. O, aš puikiai yra balsas gerai. Tai gal keičia. Ir žinoma, pristatysiu vakaro pašnekovus, kuriuos ištarsiu su savo labai prastu tarimu, taip kaip aš įsivaizduoju lenkų kalba skamba. Aha, chcę przedstawić właśnie was teraz. Agnieszka Dziewa, Anna Niebelkowska, Jan Kochanowski i Jakub Pewinski. Pirmasis klausimas, kuris ko gero svarbiausias. I chyba ważne bardzo. Aš pratęsiu. Ar kalbėsime rimtai, ar juokausime? Czy będziemy rozmawiać poważnie, czy będziemy żartować? Aha, tai priklauso nuo klausimų. Klausimą uždaviau dėl to, kad man įdomu sužinoti, ar sunku vaidinti tokį sunkų spektaklį, kaip jaučiatės po to. Takie pytanie zadałam z powodu tego, czy jest dla was trudne po takim przedstawieniu, jak się czujecie po tym spektaklu. Bo to jest ta trudna rola, ja tak zrozumiałam dla was. No, dla publiczności raczej, dla artystów to też chyba. Jak się czujecie po tym spektaklu, jakie są wasze uczucia? Ponieważ jest to bardzo przygnębiający i jakby smutny spektakl. Tai yra labai sunkus spektaklis. Chętnie pożartujemy trochę. Mielai biški. Chętnie pożartujemy, bo prawda jest taka, że jakby po tym graniu, po tej atmosferze nie da się ukryć, że miło jest odreagować. Nes po to, kaip mes vaidinom, įdomu bus atsipalaiduoti ir kaip jūs suprasti, kaip jūs reaguojat. Toliau sekantis klausimas. Następne pytanie. Spektaklio metu Dievo valia, Dievo pirštas man truputėlį trukdė pamatyti subtitrus spektaklio. Tai kadangi esu skaitęs romaną, norėjau paklausti, kaip manote, ar konkrečiai šiam spektakliui ir apskritai šiuolaikinį meną būtina žiūrint, turėti kontekstę, būti tam pasiruošus. Mnie troszeczkę nie wystarczyło zobaczyć te subtytry, ale ja czytałem właśnie książkę o tym wydarzeniu i o tym spektaklu. No i Ar šį spektaklį ir apskritai šiuolaikinį meną būtina ruoštis susitikimui su spektakliu, ar būtina žinoti, turėti kontekstą? I jeszcze takie pytanie chciał zadać, czy trzeba jakoś szykować się do tego spektaklu przed tym, przed obejrzeniem i jak to jest? To właśnie przeczytał ten, już znał tekst, ale dla innych czy są jakieś tam jeszcze, możliwie, trzeba jakoś przyszykować się po prostu, żeby ten spektakl później tak zobaczyć, w tym świetle prawdziwym, jak ma być. Aha. Spróbuję odpowiedzieć na to pytanie, więc książka Niepokój przychodzi o zmierzchu była tutaj naszą inspiracją tekstową. Może też ja tak troszeczkę od razu będę tak. Noriu pasakyti, kad knyga Nerimas, Niepokój, a co dalej? Tytuł. Niepokój przychodzi o zmierzchu. Jo, nerimas ateina
Sutemos, to tokia yra knygos pavadinimas. Mhm. Ale zadaniem naszym, do którego też zaprosiła nas jako zespół Wrocławskiego Teatru Pantomimy, Bet mūsų užduotim, nu, kadangi mūsų kaip pakvietė Wroclawo pantomimos teatras, reżyserka zaprosiła nas, że musimy, znaczy do transpozycji ruchowej. Tak? režisierė mus pakvietė į tokią judesio spektaklį. Więc też takie wyjście od myśli, też od słowa jako takiego nośnika emocji. Ir todėl nuo žodžio, kuris yra kaip emocijos prielaidas toksai. Właśnie do ruchu, który mógłby ten niepokój przenieść i zgromadzić napięcia. Iki veiksmo, kuris gali pernešti veiksmus ir tą įtampą tokią sudaryti. I to chyba sprawia, że to wymaga od nas takiego skumulowania energii, też takiej dobrego skupienia przed spektaklem. Ir tai, aišku, reikalauja iš mūsų tokio susikaupimo, energijos sutaupimo prieš išeinant prieš pasirodymą. Żeby zadbać o te fale chłodu, żałoby, która nas wypełnia. Apie tai, kad būtų tokios bangos šalčio, tokio netekties, kurią turi pajusti žiūrovai. Także myślę, że interesujące jest to, że każda z postaci przeżywa ten dramat na swój sposób. Įdomu tai, kad kiekvienas herojus kitaip biški pergyvena tą tragedię, sakykime, tą netektį. Więc każdy też budował swoją jakąś charakterystykę postaci. Ir kiekvienas rūpinasi dėl savo vaidmens charakterystyką kitokią. Tak, i szukał tych odpowiednich środków wyrazu dla tych konkretnych typów postaci. Ir ieško tam tikrų elgesių, kad išreikšti savo vaidmenį. Więc to też był taki ciekawy proces, ponieważ każdy sięgał do swoich zasobów. Robert Bolesto nazywał się autor scenariusza. Robert Bolewski? Bolesto. Reiškia scenariusz. Adaptację tej Tai čia buvo adaptacija šito kūrinio ir dėka jo buvo padarytas tas spektaklis. I stworzył po prostu taką konstrukcję, też i często odbiegającą od tego oryginału, od książki. Ir jisai padarė tokią konstrukciją, kuri kartais nėra tokia pat, kaip būtent parašyta knygoje. Po prostu stworzył swego rodzaju esencję według siebie. Tai čia yra, pagal save, čia yra padaryta tokia esencija. I nie wszystkie wątki tam były poruszone. Ir būtent ne visi klausimai ten buvo taip išreikšti, parodyti kaip knygoje. Ja ze swojej strony powiem, Aš iš savo pusės pasakysiu, że dla mnie książka była bardzo istotnym elementem, żeby zrozumieć postać dziecka. kad man knyga buvo labai svarbus elementas, kad pažinti esmę vaiko. Tak, zaangażować się w postać tej dziewczynki, która przeżywała te losy, tą stratę. Kad suvaidinti būtent tą mergaitę, kuri labai pergyvena dėl netekties. Tak, i myślę, że i literatura tutaj bardzo mi pomogła, bo jest tam bardzo dużo dziecięcej wyobraźni. Ir literatūra man labai padėjo, nes iš tikrųjų ten yra labai daug vaikiškų fantazijų. I takiego w ogóle jakby odbioru trudnych rzeczy z perspektywy dziecka. Ir suprasti reikia labai kartais sunku suprasti iš vaiko perspektyvos.
Ja też miałam wrażenie, czytając tę książkę, że nie wszystko było, nie miałam pewności jako dorosła osoba, czy wszystko jest prawdą. Ir aš, skaitant tą knygą, irgi kartais abejoju, ar čia, žiūrint vaiko akimis, ar čia viskas yra tiesa. I to dla mnie było bardzo ważnym, istotnym elementem do kreowania postaci dziecka. Tai yra labai, labai svarbus elementas, kai vaidinant vaiką. Kas šitoje, kaip čia, tokiam užburtam smurto rate, kaip aš supratau kūrinį, ką įdomiau, gal sunkiau vaidinti aukas ar budelius, gal apskritai. Co w takim trudnym wątku, w takim tragicznym wątku w spektaklu, co trudniej było dla was przedstawić? Ofiarę czy auka albo właśnie tego budeli, ten, który tak. I co było, jak wy to rozumiecie, jak dla was to jest? Trudne pytanie. Sunkus klausimas. Więc ta kategoria ofiary też jest istotna w tym spektaklu? Aukos kategorija, jinai labai svarbi tam spektaklyje. Że kiedy spada nieszczęście z góry, Nes kada yra nelaimė nukrenta iš aukščiau, to jeszcze w tak religijnie utrzymywanej rodzinie holenderskiej. Ir tai dar tokiai religiniai Olandų šeimoj. No to jest właśnie istotne przebłagać tego Boga za grzechy. Tai labai svarbu yra permaldyti Dievą už nuodėmes. No i rodzeństwo właśnie szuka tych sposobów, jak nie wiem, złożyć ofiarę ze zwierząt, żeby... Ir šeima būtent ieško būdų, ieško tokių būdų, kaip paaukoti kartais, paaukoti gyvulius tiesiog, kad... Żeby odegnać śmierć z rodziny, żałobę też z rodziców, którzy są odcięci. Kad nutolinti būtent mirtį šeimoj. Stąd dochodzi do przekroczeń takich na różnych poziomach seksualnych, dorastania, cielesności. Ir dėl to yra parodyti tokie perlenkimai kartais seksualinių charakterių į kitų. A wracając jakby do pytania, które było a propos, czy lepiej być, czy łatwiej nam było być katem czy ofiarą. O grįžtant prie to klausimo, ar lengviau būtų mums būti budeliu ar auka, to ja mam poczucie, że w tej mojej postaci tai mano vaidmenį to stawanie się katem było jednoznaczne z takim nieumiejętnym dojrzewaniem. Tai budeliu tapimas yra, jis yra kartu su toksai, kaip pasakyti, nemoksliškų, kai žmogus suauga, jau čia tampa suaugęs, toksai, ne visai gal teisingas toksai suaugimas. Że jakby ten dziecięcy sposób interpretowania tej sytuacji, to było tak, że z jednej strony jest lepiej. Tai vaikiškas interpretavimas, būtent tuo atveju, jis yra toks geresnis. Tak, bo już jest zdolna do tego, do czego jest zdolny starszy brat. Nes jinai jau sugeba padaryti tą, ką gali padaryti vyresnis brolis. Kad jau palėtėme truputėlį religijos temą. Jeżeli już tak dotknęliśmy troszeczkę religijnego tematu. Lietuvoje nusistovėjęs stereotipas. Na Litwie jest taki stereotyp, kad mes Lenkiją suvokiame kaip giliai religingą šalį, kad ir ką tai reikštų. Mes Lietuvoje Lenkiją
suvokiame kaip giliai religingą šalį. My na Litwie tu rozumiemy Polskę jako no, bardzo głęboko wierzący naród i państwo. Tak. Tai pradžioje, ar tai tiesa ar ne? To czy to jest prawda, czy nie? Tutaj inspiracją była znowu książka i holenderska rodzina, taka protestancka, wiejska, głęboko wierząca. Čia inspiracija buvo tam, kad čia buvo Olandų šeima ir jinai buvo labai religinga. Paklausiu tuomet taip. Ar šiuo metu koks yra religijos ir teatro santykis Lenkijoje, ar atsižvelgiant į... Chciał zapytać moderator, jaki jest stosunek między religią tarp religijos ir teatro? I teatrem, między religiją i teatrem. Ar Lenkijai būnant religinga šalimi nekyla įtampų dėl tokių spektaklių? I w Polsce, no, kiedy no, jest taka, no, też państwo religijne i czy nie bywa jakichś później takich niedoporozumień? Ar neatsiranda cenzūra, savicenzūra, I może ar tabų? jakieś tam tabu, jakaś cenzura może jest w tym i jakieś takie... Jeśli jest, to właśnie teatr tak samo w Polsce, no to porusza, wyciąga na wierzch. Na pewno nie jest w jakiś sposób zblokowany czymś takim, jak Kościół. No Nie? O to pytanie. Nėra taip, Ja myślę, że my tego nie doświadczyliśmy, Aš manau, kad mes šitą nepatyrėme. ale też jakby ten temat religii to chyba zależy, jak jest ujęty, bo faktycznie niektórzy się czują obrażeni niektórymi spektaklami. Bet žiūrint, kaip čia yra pastatyta, nu, nes kai kurie yra, nu, iš tikrųjų, biški jaučiasi, nu, kaip nuskriausti, pasakykim taip. Ale my jako teatr nie doświadczyliśmy cenzury i Bet mes, kai teatras, mes nu, tikrai nepatyrėme kažkokios cenzūros spaudimo. jakiegoś problemu z powodu poruszania tematów. Ir kažkokio problemo dėl to, ką mes nu, vaidinam. Tokias temas vaidinam. Nemažai gastroliuojate. Ar yra skirtumas pagal šalis, kuriuose vaidinate? Ar publika skirtingai reaguoja? Dużo wędrujecie, dużo gdzie macie występy i jak publiczność reaguje w różnych krajach na gastrolach, to znaczy na występach. Ja myślę, że smutek, żałoba jest tematem uniwersalnym. I dojrzewanie również. Aš manau, kad liūdesys, netektis yra nu, visų panašiai priimamas. Więc myślę, że w wielu krajach ludzie odczuwają i ten spektakl podobnie. I todėl manau, kad nu, skirtingose šalyse nu, žmonės panašiai reaguoja į tos dalykus. Tak jak Agnieszka powiedziała, ja to jeszcze dołączę, że tu jest ten element też braku pogodzenia się ze śmiercią. Čia yra, kai Agnieszka pasakė, noriu papildyti, kad čia yra dar susitaikyti su mirtimis, bet nėra tokio, nėra susitaikymo, jis nu, nepasiruošia susitaikyti su mirtim. I czujemy, że ten element mocno porusza publiczność. Ir manau, kad ir mes jaučiam, kad tas elementas labai jaudina Każdą. publiką, žiūrovus ir kiekvieną. Te reakcje są, czy za granicą, czy w Polsce, bardzo podobne. Ir tas reakcijas yra ar užsienyje, ar Lenkijoje labai panašus. Taip, scenoje matome daug smurto Na, pastovaus. widzimy na scenie bardzo dużo smurtu właśnie. Ar yra šviesa, ar yra alternatyva, ar nesinorėjo Czy jest pasiūlyti kažką światłość, žiūrovai? czy jest jakaś alternatywa, co moglibyście zaproponować widzowie? Sunkus klausimas.
Nadzieja jakaś musi być. Viltis, kažkokia viltis turi būti. Rzeczywiście ten spektakl jest wyjątkowy w naszym repertuarze, porusza tak Tai yra ypatingas spektaklis mūsų repertuare. poważne tematy, Labai rimtus klausimus liečia. że to nie jest główny nasz nurt. To jest taka Ir tai nėra mūsų pagrindinis toksai kryptis jedna pagrindinis. z propozycji. Tai viena iš pasiūlymų tokių. I teraz reżyserka obiecała, Ir dabar režisierė mums prižadėjo, Gosia Wdowik, że zrobi coś bardzo śmiesznego. Gosia Vdovik, kad padarys kažką labai juokingo. Susidaro įspūdis, Robi takie wrażenie, kad dabar yra nežinau, tamsus ir tamsėjantis laikai. że teraz są czasy takie ciemne i jeszcze ciemniejsze będą. O tai suponuotų idėją, jei dabar laikai tamsėja, kad praeitie buvo šviesiau. I to jest taka, stąd wynika taka idea, że no, wcześniej było troszeczkę jednak jaśniej. Tai ar iš principo mes tiesiog vis gyvenam į link tamsesnių ir tamsių laikų? To więc tak jakby my teraz żyjemy no, w takich ciemniejszych czasach. Skamba paradoksaliai, vienok Tak Da- troszeczkę paradoksalnie to dźwięczy. įgaunam daugiau laisvių, galime sakyti, kad gyvename vis geriau ir geriau, I, bet pojūtis I jakby otrzymaliśmy więcej swobody i jakby czujemy się, że teraz już lepiej żyjemy, atviras klausimas. ale jest takie pytanie otwarte, jak to jest. No to trzeba pamiętać, że no, nie zawsze będzie dobrze. Reikia atsiminti, kad ne visada bus gerai. No i stąd moje słowo nadzieja, że Ir iš čia yra mano žodis vilties. mimo takich mrocznych czasów znowu Ir nepaisant tų tokių przyjdzie słońce, no, tamsios momentų, būtinai ateis saulė. Ačiū. Spektaklyje matome nemažai gyvūnų. W spektaklu widzimy dużo zwierząt. Zuikis, triušis, Zając, aišku, królik. yra iš knygos jis yra auka. Według książki to jest ofiara. Skaitant knygą ir žiūrint spektaklį, Czytając książkę i patrząc spektakl, man asmeniškai labai osobiście norėjosi karvių. bardzo chciałabym zobaczyć krowę. O matėme arklį. Widzimy konia. Jei gerai supratau, gal galėtumėte apie tą arklį kažką papasakoti? Może moglibyście coś o tym koniu powiedzieć? Akurat krowa faktycznie jest niewidzialna, czyli z naszej sztuki wywiedziona jest w pantomimie. Mūsų spektaklė karvė yra nematoma ir jinai yra tik tai vaidiname pantomimoje. Też scena, którą nazywamy sceną uboju krów, Scena, kurią mes vadiname karvių užmušimas. to jest ta scena, w której tworzymy koło Tai i scena, kur mes wewnątrz reiškia sudarėm ratą ir w środku krowę. Ir viduryje yra karvė, ta vadinama. A faktycznie reszta zwierzyńca jest w rzeźbie widoczna. O kiti gyvūnai, nu jie yra paskirstami. I to są, ja pamiętam, to są rzeźby autorstwa Jana Baszaka. Ir tai yra rzeźby. Rzeźby. Aš ne taip išverčiau, rzeźba tai yra skulptūra, tai yra Maršako skulptūros. Wykonał je specjalnie też na rzecz tego spektaklu, ale już wcześniej inspirował się tą książką. Jis padarė tos skulptūrų būtent spektaklį, bet prieš tai irgi jisai skaitė knygą. To są rzeźby z użytych czarnych skarpet. Tai yra būtent skulptūros tokias iš panaudotų juodų kojinių.
bardzo ciekawe też w dotyku. Čia, Fakturę čia mają taką. yra labai tokia įdomi, nu, kaip pasakyti, kai prisiliečia irgi, nu, čia ta skulptūra. Wyglądają jak zwierzęta po pożarze. Jakby Je coś atrodo, się kai- spaliło tak jak stały. Jie atrodo kaip gyvūnai po gaisro juodi. Taip pat spektaklyje matome mergaitės personažą Spektaklį vidimy personaż dziewczynki. sudvejintą dviejose asmenyse. I ona jest taka podwójna, w dwóch osobach jakby występuje. Kas padiktavo tokį sprendimą, gal I galėtumėte co podyktowało właśnie takie rozwiązanie tej sceny? Myślę, że obecność dziecka daje tak naprawdę tą perspektywę. Aš manau, kad vaiko buvimas duoda tokią perspektyvą Tego wieku i Się- okrutności tej sytuacji. w šio jakiej- amžiaus ir būtent to žiaurumo tos situacijos, Tak, w jakiej się to dziecko znajduje. I- kurioje randasi šis vaikas. Ja nie ukrywam, że dla mnie to jest bardzo ważne lustro i inspiracja. Ir aš neslėpiu, kad man tas yra labai svarbus veidrodis ir inspiracija. Ale też oczywistą rzeczą jest to, że dziecko nie mogło zagrać pewnych scen. Bet taip pat yra aiškiai matoma, kad vaikas negalėjo suvaidinti kai kurių scenų Tak, dla po prostu bezpieczeństwa i komfortu. dėl saugumo ir komforto. Nasza Ula, która tam siedzi, jest zaopiekowana. Mūsų Ulė, kuri ten sėdi, ten ji yra pasirūpinta to, kad būtų saugi. kaip jūs apskritai pakeitė, jeigu galima taip sakyti, šitas darbas prie šito spektaklio? Kaip pakeitė darbas? Kokia patirtis dirbant prie šio spektaklio, ką jis jums kaip aktoriui ar asmenybei davė? Jakie doświadczenie właśnie otrzymaliście, grając ten spektakl? Krótko. Skupiliśmy się na takim detalicznym graniu, bardzo oszczędnym. Mes susikaupėme į tokį detalinį vaidinimą, labai taupinti. Uwierzyliśmy w moc spokoju na scenie, Mes tikėjom į galę kumulowanej energii. spokojų, to znaczy Spoko- ramumo tokią sceną I kumulowania energii w sobie. ir sukaupimas energijos savyje I że to działa. ir kad tas prostu. veikia. Po prostu wstrząsa widownią ten Ir, pozorny spokój właśnie. papurto biški žiūrovus. Toks, iš tikrųjų, jis vaidinamas, tokia rimtumas ir Ale w środku jesteśmy rozwibrowani. jo, bet viduj mes esam labai susijaudinę. Co jeszcze macie do dodania? Też dla mnie bycie w tym spektaklu też było bardzo interesujące, ponieważ Man buvimas šiame spektaklyje irgi buvo labai įdomus, ponieważ był taki zamysł, żeby nie pokazywać emocji twarzą, nes buvo toksai planas, toksai nusiteikimas, kad nerodyti emocijų per veidą. Wobec tego jakby wszystkie te emocje zostały przeniesione na ciało i raczej na bycie. Ir visos tos emocijos buvo perkeltos į kūną, į tą buvimą scenoje. I takie właśnie bycie w napięciu Ir tas buvimas tokioj įtampoj. i używanie tego warsztatu, który mamy i też taką gradację tych emocji. Ir būtent ta gradacija tų emocijų ir toks vaidinimas buvo. Tik noriu pasakyti, kad man labai patiko spektaklio
nežinau, kaip kitais žodžiais išreikšti, švara. Mnie bardzo się spodobało, no nie wiem jakby to powiedzieć innymi słowami, no czystość. Ir labai patiko būtent mamos vaidmuo, I bardzo się spodobała rola mamy. nes aš visiškai nesutinku su I ponieważ całkowicie nie zgadzam się, teatre neretai išsakoma fraze, kad że w teatrze jest taka fraza wymówiona, negalima vaidinti nugarą, że nie można przedstawiać będąc no, plecami odwróconymi, tak? ar kad visuomet aktoriaus akis turi būti matomas. Tai I- man paliko i- gilų įspūdį. I że zawsze powinno być oczy artysty widziane. No to dla mnie to sprawiło duże wrażenie. Tak, więc taki zamysł był, ponieważ człowiek w rozpaczy jest tak zamknięty, Tokia buvo mintis, nes žmogus, kai jisai labai pergyvena, kai jisai uždaras yra tuo momentu. i kiedy nie można właśnie spojrzeć mu w oczy, w twarz i I- zobaczyć emocji, Ir būtent tada negalima pažiūrėti į veidą, į akis ir pamatyti jo emociją. to też mam wrażenie, że to też może potęgować Tai, tą izolację tai irgi gali sustiprinti šitą izoliaciją. i niemożność dotarcia do człowieka. I būtent negalėjimas pasiekti iki to žmogaus giliau. Jeszcze dodam, tam takie elementy, pracowaliśmy takimi elementami, które są bardzo silnie oddziaływują. Yra dar noriu pridėti dar, kad yra tokie elementai, kurie labai stipriai veikia. To jest taki wewnętrzny rozpad poprzez zagubienie. Tai toksai vidinis griovimas per pasimetimą tokį. Zagubienie w ruchu, niepewność. Tai yra nepasitikėjimas, judesio sutrikdymas. To też w naszym duecie widać Tai irgi mūsų duete buvo matyta. ten rozpad. Tas būtent toks griovimas. Mhm. No tak, no to chyba wszystko. Nu, tai tiek. Ir link pabaigos klausimas. I na zakończenie pytania. Ar galvojate, darydami spektaklį apie savo būsimą auditoriją, galbūt tikėjotės pasiekti būtent kažkokį žiūrovą? Czy myśleliście, kiedy graliście to przedstawienie, kiedy no, stawiliście to przedstawienie o widzów i czy mieliście jakieś że będzie jakieś specjalne widzowie? Ar kurdami spektaklį įsivaizdavote savo auditoriją? Czy myśleliście, jak właśnie tworzyliście ten spektakl, że będzie jakaś specjalna audytoria? Ir kokį būtent žmogų norėtumėt pasiekti spektakliu? I jakich ludzi chcielibyście, żeby to no, najbardziej tak wzięli do serca i wrażenie odnieśli? Jaki widz? Ja mam poczucie takie, że budując ten spektakl nie do końca myśleliśmy o widowni. Mes, kai statėm šitą spektaklį, mes ne iki galo galvojam apie žiūrovus. Myślę, że najważniejsze było przeprowadzenie tego tematu Svarbiausia buvo būtent išreikšti tą temą w mądrości i szczerości. Kad būtų nuoširdus spektaklis ir būtų išmintingas. I wtedy myślę, że wtedy to dociera po prostu do ludzi, kiedy... Ir tai manau, kad šitie dalykai pasiekia žiūrovus. Kiedy mądrze buduje się spektakle. Kai išmintingai statomi spektakliai. A co bym chciała, żeby ten spektakl zostawił? O ką aš norėčiau, kad tas spektaklis paliktų? To myślę, że takie poczucie uważności na swoich najbliższych. Tai toksai jausmas, stebėti, būti dėmesingas savo giminiai. Żeby zwrócić uwagę na to właśnie, jak różne trudne rzeczy przeżywają ludzie wokół nas. Ir kai
Labai sunkus atvejus pergyvena žmonės, kurie randasi aplink mūsų. Ja myślę też, że w założeniu reżysera Aš galvoju, kad režisierės, nu, toksai mintis buvo režisierės, nie było chęcią powiedzenia czegoś, dania przekazu konkretnego, nebuvo kažko tai perduoti konkrečiai kažką tai žiūrovams, tylko bardziej sceny, które prowokują widza do refleksji tik i tai do vat, odbioru. scenos, kurie provokuoja žiūrovus, nu, kai jie priima tą sceną. I wyciągania własnych jakichś refleksji. Ir būtent padaryti savo asmeninius kažkokių refleksijų, kažkokių išvadų. Ačiū. Dziękuję. Matau klausimą iš salės. Widzimy, tak, jest pytanie z sali. Labą vakarą. Dzień dobry. Ačiū už spektaklį. Dziękuję za spektakl. Ir aš esu labai Jestem bardzo, sužavėtas jūsų teatrinė kultūra, teatrinė kalba. bardzo jestem szczęśliwy waszym teatralnym językiem i działalnością. Iš visos tarptautinės programos festivalio man Ze wszystkiego programu międzynarodowego festiwalu. Man jūsų spektaklis paliko didžiausią įspūdį. Wasz spektakl naprawdę sprawił no, największe wrażenie dla mnie. Jis man surezonavo su mūsų teatre Agatos Dudos Grač pastatyta meilė. On jest taki jakby rezonans z naszym Agatą Gracz postawioną spektaklem Miłość. Tai tarsi viena iš istorijų to To jakby spektaklio. jedna z takich historii tego spektakliu. Ten irgi, kaip moderatorius sakė, Tam- daugelį žiūrovų Tam też, jak mówił moderator, dużo widzów klausė, o kur pytają, yra šviesa, a kur, gdzie jest kur, światło, kur mes einam, dokąd idziemy, ką teatras co teatr mato, kokią išeitį widzi, iš tos. jaką widzi drogę z tego. Ir aš ir norėjau paklausti jūsų apie tai, nors jūs jau ir davėt Choć już atsakymą. jej odpowiedzieliście, Aš pats savo prieš ateidamas jau čia į diskusiją su jumis supratau, ja przed tą dyskusją już zrozumiałam, kad teatras juk że niekada teatr neduoda, nie neprivalo duoti atsakymus. i nie jest zobowiązany dać odpowiedź. Teatras yra diskusija su žiūrovu. Teatr jest dyskusja z widzem. Ir po šitos diskusijos I po tej dyskusji aš supratau, ja kad zrozumiałam, atsakymas, że ką odpowiedź, ponia ir sakė, co pani mówiła, odpowiedziała, yra, galbūt mes turim apsidairyti ir pagalvoti, to, że my kad turim chyba būti geresni ir, powinniśmy tak oglądać się między sobą i zrozumieć, że ir powinniśmy być skirti lepsi daugiau meilės. i więcej tej miłości udzielić. Tai čia aš matyčiau tokį paradoksą, kai pas mus meiliai buvo kalbama apie mirtį. To tutaj widzimy takie paradoksy, jak u nas w spektaklu Miłość jest śmierć. Tai apie jūsų spektaklį, To o kuris iš vašem tikrųjų yra mirtis, Spektaklu, kalbama apie meilę. który, no, gdzie jest naprawdę śmierć, to mówi się o miłości. Tai yra mano. To Kitas jest- galbūt išsineš kažko To jest kitą. moje takie myśli, inny może wyniesie jakieś inne wnioski. Ir tai yra mano galva, jūsų spektaklis I to- atitinka didžiausią teatro misiją. I to według mnie to jest no, naprawdę wasz spektakl to jest no, bardzo wielka, dobra misja taka, Kad išprovokuoti žiūrovą żeby būtent sprowokować widzów apmąstymui ir do prieiti pomyślenia. kažkokius
nepasakyti, kad tu gyvenk taip, bet kad jis nie pats mówić paimtų właśnie tai. o tym, że ty tak żyj dalej, a po prostu no, grając tę rolę, kad jis pats. żeby widz samodzielnie mógł. Ir man buvo labai dar kartą sakau, gera Mokytis žiūrėti į tego. jūsų taupes teatro išraiškos priemonės, kurios buvo I bardzo be galo talpios. I jeszcze mówię o tym, że takie ciekawe było podejście, że takie Minimales teatro priemonės, kurios że buvo były- labai talpios. że były przyszykowane takie minimalne takie jakieś rzeczy, które mówiły o bardzo szerokim znaczeniu. Taip, kad ačiū Jums. Także dziękuję wam bardzo. Ir aš nežinau, klausimas dabar toksai tik tai tiek. Ar Jūs irgi I pytanie, manote, kad meilė gali išgelbėti i pytanie tuos było- žmonės, kuriuos Jūs vaidino? Galėjo išgelbėti ir pytanie galėjo było būti takie, visai czy- kita istorija. Czy miłość jednak może zwyciężyć te osoby, które... Ir galėjo būti visai kita istorija No tokia. i mogłaby być całkiem inna historia. Taip sutinka. Nuskambėjo kaip finalas. I to jak final taki już to było wystąpienie. Tai tik noriu paantrinti savo kolegai. I jeszcze chciałabym powtórzyć swojemu kolegowi. Ačiū už Dziękuję za tokį stilingą, bardzo stylowe sukauptą, i takie skoncentrowane, powiedzmy. šiltai šaltą Aha, ciepło-zimne, spektaklį apie meilę. taki spektakl o miłości. Ačiū. Galim dar pasėdėti. Możemy jeszcze posiedzieć, ale już chyba dziękuję bardzo. Dziękuję.